Nou bilten nouvel, bonswar e byenveni pour swiv. Nouvel an detay aprezan. SBC in donn leklersisman lo sa nouvo progranm politik ki pou konmans pase demen apartir 9er diswar. Sa progranm i zis pour bann parti politik ki'n anrezistre avek biro Komisyon Eleksyon. SBC in fer kler ki fason ki sa progranm pou pase i ganny gide par en polisi ki'n prepare. Sa linisyativ li menm, i enn ki ti ganny propoze par bann parti politik zot menm pandan en rankont an 2019 dan prezans Komisyon Eleksyon. Apre sa, i annan bann diskisyon ki'n deroule, nou ti repran sa en pe pli for an Out 2020, kot nou ti rediskit ankor e tou bann parti ti welcome sa lide pour nou pourswiv avek sa. Prezan, apre sa, sa bann letan, i ti apepre an Out lannen pase ler nou ti relev sa diskisyon, parey ou konnen ti annan eleksyon ki ti pe vini an Oktob lannen pase. E nou ti deside pour dir i pa letan apropriye pour nou konmans sa bann progranm, sirtou lefet ki pandan peryod eleksyon, parey ou konnen bann parti deza annan bann alokasyon airtime ki zot gannyen pour zot pas zot bann progranm politik, sa ki nou dir PPB. Sa lannen, nou ti deside sa letan pour nou anvoy sa linisyativ pour pli tar, pour sa lannen, konmsi 2021. Sa lannen la, nou'n repran li ankor, nou'n ankadre li byen atraver en polisi ki lo nou website, e ladan nou fer kler ki fason e ki mannyer ki nou pou donn sa bann airtime. Pour eksplik en pti pe, sak parti, sa airtime i en alokasyon tou le mwan, sak parti politik ki'n anrezistre i annan drwa pour li claim sa airtime, i bezwen prepar son progranm li menm. Nou'n fer kler ki dat ki i soumet son progranm avek nou, e lo kote pase nou'n determinen ki tou le dernyen Zedi le mwan i zour ki nou'n swazir pour pas sa bann progranm. E apre, sak progranm, apard son premye pase lo SBC 1 e osi lo Radio Sesel, i annan son repetisyon lo Paradise FM e osi lo SBC 2. E si i arive ki en parti i vin avek en progranm ki'n desot son limit letan, ki arive avek son progranm? Nou pe aplik serten kontrol an liny avek nou polisi, akoz nou bezwen ferm e nou bezwen kler. Pour mwan Me, nou'n dakor lo 10 minit. Me selman nou pe kontinyen angaze avek bann parti, enn bann feedback ki nou'n gannyen avek zot, se ki zot santi 10 minit i pa ase, zot ti a kontan en pti pe plis airtime. Zot ti pe demann en pe plis, me nou konpromi lo 13 minit, e sa nou pou aplike apartir Zen. So, pour mwan Me, sak parti in ganny 10 minit lo televizyon e 10 minit lo radyo. Apartir mwan Zen e lezot mwan ki a vini, sak parti pou ganny 13 minit olye 10 minit. Lo kote pase, pour premye progranm, nou pou konmans li dan lord alfabet non sa parti. Nou'n ganny trwa soumisyon ziska prezan, nou'n ganny Linyon Demokratik Seselwa, nou'n ganny One Seychelles, apre nou'n ganny United Seychelles. So nou pou pas li dan lord alfabetik, me apre sa pour mwan ki vini, nou pou fer en rotasyon, sa parti ki'n pas premye sa mwan, i pou desann anba, e sa lot parti i a vin premye. E koumsa ki nou pou servi tou le mwan. Nou pou gard rikord e nou pou fer. Prezan si i annan ki kapab annan lezot parti ki a vin devan, i menm prensip ki pou aplike. Nou konnen pour dir Seselwa i abitye annan bann progranm politik, senpleman letan nou annan en eleksyon pe vini, e SBC vin avek sa seri progranm politik, e petet bokou dimoun pa pe konpran akoz sa progranm pe vini, e zot pe krwar pour dir SBC pe anmenn diskord parmi pep Seselwa. Petet ki pwennvi SBC lo sa kote? Sa linisyativ li menm, akote lezot linisyativ ki nou'n lanse, parey nou polisi lo bann konferans lapres an direk ki nou'n lanse lafen Fevriye, i form parti bann zefor ki nou pe fer pour nou kapab donn politik son vre plas lo platform SBC. Me an plis ki sa, i bann linisyativ ki nou krwar i a ede elev nivo deba lo kote politik, promot latolerans e ed nou lademokrasi osi pour li kontinyen devlope. Lasanble in ratifye protokol lo prosedir kominikasyon anba Konvansyon lo Drwa bann Zanfan. Ler ti prezant sa mosyon bomaten, Dirizan Zafer Gouvernman, Bernard Georges, in koz lo bann lakonplisman ki Sesel in fer pour protez drwa bann zanfan. Sa mosyon ti ganny aprouve a linanimite. Mosyon anmennen par Dirizan Zafer Gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, lo protokol lo prosedir kominikasyon, i vin selman de trwa zour apre ki'n annan en leokri nasyonal lo sirkilasyon en video endesan ki enplik bann zanfan. Sa protokol i trwazyenm lenstriman ki swiv ladopsyon Konvansyon lo Drwa Zanfan ki Sesel ti sinyen an 1990. Nou bezwen fyer ki nou enn parmi sa bann pei kot zanmen nou'n shrink lo nou responsabilite anver zanfan. Toultan Sesel in en pei avangard dan proteksyon zanfan. I pa toultan ki nou achieve sa ki nou'n set out pour fer. Msye Georges i dir ki avek ratifikasyon sa protokol, Sesel pou oblize etabli bann prosedir ki ava permet bann zanfan oubyen menm zot reprezantan pour anmenn en konplent dan ka kot zot drwa in ganny vyole devan en komisyon enternasyonal. Enn sa bann lobligasyon dan sa protokol i enkli kreasyon en komite lo drwa bann zanfan anba parasol Nasyon Ini. I annan en komite Nasyon Ini ki apel the UN Committee on the Rights of the Child, e se sa komite ki ganny mandate anba sa protokol pour li ekout konplent ki en zanfan i kapab mete, konmkwa son drwa in ganny vyole. Bann manm ki ti entervenir ti koz an faver sa mosyon. Premye pour pran laparol ti Kelly Samynadin, manm elekte pour Au Cap, swivi par Audrey Vidot, manm elekte pour Roche Caiman. Menm si sa protokol i la pour garanti ki nou bann zanfan i annan en platform anba ki zot kapab ganny proteze, i osi devwar bann partner konsernen pour nou travay davantaz atraver bann mezir pli kolektiv pour ed gouvernman dan sa batay pour asire ki drwa zanfan Sesel i kontinyelman ganny proteze. Si nou senser dan drwa nou bann zanfan, annou silvouple fer tou posib ki nou zanfan pa bezwen al tap laport kot UN pour vin dir nou ki nou, nou'n fail. Prosennman, en prozedlwa lo sa protokol pou vin devan Lasanble pour laprouvasyon ki ava permet sa bann prosedir vin an mars. Tou manm ki ti prezan ti vot an faver sa mosyon. E Lasanble Nasyonal in osi ratifye lagreman bilateral ant Sesel e Lanmerik konsernan bann loperasyon pour lit kont bann aktivite maritim enternasyonal ki ilegal. Nou pou retourn lo sa size demen. Me nou reste lo size Lasanble Nasyonal pour en klarifikasyon en nouvel ki nou ti donnen yer swar konsernan proze lakaz pour dimoun vilnerab ki ti pe ganny lasistans avek Lazans Proteksyon Sosyal e ki aprezan sa progranm i tonm anba Minister Later ek Lakaz, pardon. Sa ti en kestyon kot manm Lasanble elekte pour Glacis, Madanm Regina Esparon, ti oule konnen ki mannyer aprezan sa minister pou zer sa progranm pour sa group dimoun. Larepons ki Minis Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, ti donnen, i konsern sa group dimoun. Me zimaz ki nou ti servi ti montre bann diferan blok flat e osi vizit ki Minis in fer, e sa in kapab donn lenpresyon ki gouvernman ti pe aret konstriksyon lakaz anba progranm social housing. Bann proze lakaz ki gouvernman i fer, sa pe kontinyen. I zis progranm lasistans pour dimoun vilnerab ki avan ti pe pas atraver Lazans Proteksyon Sosyal ki minister pe evalye. Minis Rangasamy i donn plis leksplikasyon lo sa size. En lodit konplet pe ganny fer par Minister Finans, Biro Loditer Entern dan Gouvernman, spesifikman lo sa proze lasistans lakaz pour bann dimoun vilnerab ki nou pe koz lo la. Sa legzersis pe analiz koman sa progranm ti ganny zere dan lepase, son bon kote, son bann konplikasyon, son move kote, e kote nou bezwen korize. Parski nou bezwen lans nou lo en progranm ki kordinen, ki entegre e osi ki transparan. An paralel, en resansman tou bann ka ki avek nou pe osi ganny fer par tou departman konsernen. Par egzanp, Minister Gouvernman Lokal e Departman Lenfrastriktir. Baze lo sa resansman, nou pou kapab kategoriz nou bann proze par trwa group kliyan diferan. Premye group, se bann proze ki deza in konmanse e kontrakter i lo site, lakaz pe ganny fer, reparasyon pe ganny fer. Dezyenm group, se sa bann ki komite vetting ki ti la oparavan ti'n fini pran bann desizyon, me proze ti ankor dan en staz design, fer plan ek tender. Pa ankor fizikman ganny konstri lo site. E trwazyenm group, bann proze ki en laplikasyon ti'n ganny depoze kot bann lazans konsernen, par bann biro brans, etsetera, biro distrik, me travay teknik pa ti ankor konplete. An vi sitiasyon bidzeter sa lannen e nesesite pour restriktir sa progranm, Gouvernman pa pe kapab kontinyen avek sa bann proze dan menm fason ki oparavan. Alors, dan limedya, lapros Minister i konm swivan. Enn, pour bann proze ki dan group kategori nimero 1, ki deza kot kontrakter in konmans louvraz konstriksyon lo site, nou napa swa, nou bezwen kontinyen sa bann proze, fini zot, e Departman Lenfrastriktir oubyen Departman Gouvernman Lokal i angaze pour fer bann proze bouze e konplete o pli vit posib. Bidze i la pour fer sa, e lekip osi pe debrouye pour kapab fer sa vin en realite. Par kont, pour bann proze ki dan kategori nimero 2, setadir bann ki Komite Vetting ti'n fini pas lo la, me konstriksyon pa ankor konmanse lo santye, sa bann proze pa pou kapab demare a se moman, pour bann rezon bidzeter ki nou annan, parski nou deza annan langazman ek bann kontrakter e sa bidze ki nou gannyen, se pour nou enplimant sa bann proze. Me par kont, sa bann aplikasyon la, nou konnen ki'n ariv en staz ase avanse. E pour sa trwazyenm kategori, par kont, kot staz vetting ti'n zis ganny fer, me pa ti ankor pas dan bann staz design e tender. Nou bezwen, nou pe depans larzan piblik. Alors, nou bezwen azir pridan pour gard sa bann dosye lo poz. Setadir, parey nou dir an Angle, pending, pour le moman. Sa travay levanter e lodit pou fourni nou ek lenformasyon ki ava permet nou met an plas sa nouvo polisi, en sel polisi parey mon ti dir oparavan. Nou pe vin avek bann kriter kler pour asire ki sa lasistans i tous bann lakour ki vreman vilnerab, seryezman vilnerab e dan bezwen. E touzour konsernan Lasanble, group madanm dan Lasanble Nasyonal in eksprim zot senpati e sipor pour tou dimoun ki'n ganny afekte par en video ki'n ganny partaze lo rezo sosyal e ki montre aksyon endesan ki enplik de pti garson. Dan zot deklarasyon, zot dir ki sa aksyon li menm i sokan, me son konsekans i al pli lwen ankor. Sa ki pli deplorab, zot dir, se ler dimoun i kontinyen garde oubyen partaz sa video lo rezo sosyal avek lezot. Komite Madanm dan Lasanble Nasyonal i azoute ki ler piblik i kontinyen partaz sa video, zot pe fer plis ditor sa bann zanfan. Sa i annan konsekans lo zot lasante mantal a la longer ditan e i afekte lavi sosyal zot fanmir. E Komite Madanm dan Lasanble in eksprim zot sipor total pour tou zanfan e fanmir ki pe fer fas avek bann tel sitiasyon. Minister Ledikasyon in anonse ki tou lenstitisyon edikasyonnel pou reouver apartir Lendi le 31 Me, sa i an liny avek gidans Minister Lasante. Sa minister pou donn plis detay dan en konferans lapres Vandredi. Mersi pour reste avek nou. Bann vander prodwi artizanal ki vann zot bann zafer kot i fer Bazar Labrin Beau Vallon in eksprim satisfaksyon apre ki pandan lazournen ozordi zot in kapab vann zot bann prodwi, osi ganny permisyon pour retournen Vandredi pour kontinyen fer sa aktivite. Sa apre ki bomaten, apre ki zot ti'n enstal zot pour fer zot lavant, zot dir ki zot ti ganny demande pour ranmase e pa retournen. Sa group vander i dir ki zot ti'n desann pour vin vann zot prodwi akoz manm Lasanble pour distrik Beau Vallon ti'n dir ki zot ti kapab fer li. Ver 11h30, keksoz ti paret normal lo lans Beau Vallon, dan landrwa kot i fer Bazar Labrin, anviron en dizenn vander, prensipalman madanm, ti'n enstal zot e ti pe profit prezans touris lo lans pour vann en pe zot bann prodwi artizanal. E sa bann vander ti toudswit fer nou konpran ki zot prezans la Beau Vallon pa ti pe vreman ganny apresye. Ozordi, parey ou vwar, i annan en group nou bann craft vendors ki'n desann, apre ki nou ti ganny permisyon pour nou vin vann Beau Vallon, pour nou konmans vann ozordi le 26 Me Beau Vallon. OK, nou ti'n ganny permisyon avek MNA pour nou desann. Be prezan ler nou, nou'n vini, nou pe konmans set up nou latant, SSI son reprezantan in vini dir ki i pa'n ganny okenn dokiman sorti ni kot MNA, ni kot MLUH pour nou kapab vann ozordi. In dir nou fodre taler nou tir tou nou keksoz, si nou napa dokiman, pa vini. Madanm Labiche i dir ki an tou trwa rankont separe in fer avek lotorite konsernen, ki enkli MNA Beau Vallon, zofisye SA, Minister responsab pour later, lasante parmi lezot, pour kapab annan en lagreman lo kan ki zot pou kapab rekomans zot loperasyon. Ti ganny en dokiman petet legal ki dir zot kapab konmanse ozordi? Non, nou pa ti'n ganny okenn dokiman nou, me selman nou ti'n ganny parol MNA akoz tou keksoz ti'n vin sitan vit. Zofisye Sosyete Seychellois D'investissement, SSI, ki ti'n demann sa bann vander pour aret zot loperasyon ozordi e osi pour pa retournen Vandredi, ki pa ti oule koz devan kamera, i dir ki ti'n demann sa bann vander pour sorti akoz SSI, ki ziska prezan i en antite otonom, pa ti'n ganny enformen ki sa bann vander ti pe vin la ozordi. Ki fer ki sa bann dimoun ti napa permisyon pour antre lo sa propriyete, e ki menm si i ti'n demann zot pour pa vin ankor Vandredi, i ti'n les zot lazournen ozordi ziska tar apremidi, ler zot pick-up i vin sers zot. De son kote, Sekreter Prensipal pour Lantreprenarya ek Lendistri ek son delegasyon ki ti arive en pti letan apre, ti toudswit diskit avek zofisye SSI lo teren e apre sa avek sa bann vander. Nou minister i annan en vizyon, vizyon. E apre enn de diskisyon e de trwa kout telefonn, Madanm Angélique Antat ti eksplike ki aprezan keksoz in aranze. Nou konman minister ki promot biznes, ki siport biznes, nou'n koz avek SSI e nou'n agree ki zot kapab reste ozordi e retournen ankor Vandredi pour vann, antretan ki nou, minister, avek nou bann stakeholders, nou pou bezwen asize, travay lo en gid pour ki nou kapab gete ki mannyer lavant pou arive dan sa propriyete la. So, nou annan en meeting demen ki pou ganny fer, nou tou ansanm, tou en task force, nou pou deside, e by next week nou anvizaze met sa gid an fors. Nou war alafen di zour ki nou'n ganny en solisyon petet pour sa sitiasyon. Petet o konmansman ki lefet ki sa bann madanm in vin la, apre pour zot ganny dir zot in pou sorti, petet ki annan en mank kominikasyon, kwa. Petet mank, yeah, i kapab i annan en mank kominikasyon, me definitivman pa ant gouvernman avek sa bann vander. Akoz nou, nou ti'n fini dir avek zot ki nou dan prosedir met en striktir an plas pour ki keksoz i pli ganny organize. Me selman la kot zot in arive, nou pa pou kapab dir zot retourn kot zot, i konsern kou ki zot in peye pour zot ariv la. So nou'n agree, nou'n koze, parey ou'n war nou'n koz ek zot, e i ti vreman amikal, nou'n koz ek SSI, vreman amikal osi, kot nou'n war en solisyon. E eski zot konman minister, zot ti konnen ki sa bann madanm ti pe repran zot loperasyon ozordi? Nou ti antisipe ki zot pou bezwen retournen, me pa ti'n konfirmen ki pou bezwen ozordi, akoz, parey mon'n dir oparavan, nou bezwen met sa striktir an plas pour fer ki keksoz i ganny fer organize, e tou dimoun i konnen ki zot responsabilite, ensi ki bann vander. So, nou bezwen, demen nou annan sa meeting, nou pou bezwen organize, fer li vit. Nou bezwen fer li vit, e sa bann madanm in fer resorti ki zot bezwen sa lavant, zot bezwen vann zot bann prodwi, akoz en bon pe letan zot pa pe vann zot prodwi, e mon agree avek zot totalman. Nou'n ganny ase en tre bon feedback, nou'n pran tou nou lenformasyon, nou ID, nou nimero telefonn, nou non, tou sa bann ki la ozordi prezan, donn avek DA, zot in fer tou prosedir ki Vandredi nou kapab retourn ankor, menm si nou pa ankor ganny nou let, by next week nou ava ganny nou let. Nou ase satisfe, nou zis priye ki sa bann keksoz ki'n ganny dir, i ganny materyalize. Lefet ki sa bann vander ti'n dir ki zot ti'n ganny permisyon avek MNA Beau Vallon, konmkwa zot kapab konmans vin vann zot bann prodwi artizanal la kot i fer Bazar Labrin ozordi. Nou ti osi kontakte MNA Beau Vallon, Msye John Hoareau, ki nou ti zwenn li deor kot batiman Lasanble Nasyonal apremidi. I ti eksplike ki i annan en pe plis ki en mwan depi ki bann rankont pe fer avek bann diferan lotorite konsernen, parmi Minister responsab pour later, pour diskit sitiasyon sa bann vander la Beau Vallon. I posib ki annan en pti miscommunication ki'n arive, akoz apre, ler mwan osi mon ti'n okouran sa sitiasyon kot SSI in dir zot sorti, mon ti telefonn Msye Choppy ki ti chair sa meeting. I dir nou koumsa pour dir i pa ankor anvoy en email avek SSI, me selman i pou fer li during the course of the day. Savedir, letan ti pe fer bann diskisyon, zot pa ti war li petet neseser pour bring SSI on board, pour fer konnen pour dir i annan sa demars ki pe ganny fer? Pour le moman i ankor pour SSI, me selman i pe transfer ek MLUH by the 30th of June. Zot annan zis sa rol pour mentenir landrwa en pti pe. I vre ki kekfwa zot pa'n ganny averti, zot pa'n ganny enkli dan sa meeting, me selman desizyon in ganny pran lo nivo minister. Minister MLUH. Ler nou lekip ti pe kit Beau Vallon apremidi, administrater sa distrik ti pe pran kontak sa bann vander pour fer en lalis ki pou soumet avek SSI, ki pou donn zot permisyon pour retournen pour vin fer zot lavant Vandredi. Antretan, rankont lotorite avek zot bann partner konsernen demen i ekspekte diriz ki mannyer keksoz pou ete a lavenir. E SBC ti osi kontakte Sekreter Prensipal pour Lenfrastriktir, Yves Chopy, ki'n dir dan en email ki lenformasyon in fini donnen par zofisye Minister Lantreprenarya ek Lendistri, zisteman dan sa interview ki'n donnen avek SBC. Dan lezot nouvel sa Merkredi, annan Departman Lanvironnman ki pe travay lo en regilasyon ki pou presiz ler spesifik pour bann kontrakter servi leaf blower letan zot pe fer zot travay netwayaz. Sa apre ki sa departman e Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte in resevwar bokou konplent konsernan tapaz ki sa masin i fer. Sa regilasyon i ekspekte ganny met anba Lalwa Lanvironnman byento. Konmela, bokou kontrakter ki annan kontra pour netwayaz ouswa lanbelisman i servi leaf blower, en masin ki retir fey, zerb e lezot debri dan bann landrwa kot zot pe netwaye. Travay avek sa masin i al pli vit e servi mwens lenerzi konpare avek si zot servi balye zig ouswa grat. Kantmenm i benefisye sa kontrakter, pour bann dimoun dan kominote sa i en nwizans. Departman Lanvironnman e Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte i resevwar bokou konplent sorti kot manm piblik, sirtou La Digue, konsernan tapaz ki sa masin i fer. Plis konplent se dimoun i servi leaf blowers tre granmaten. Sirtou dan 6 er, menm avan 6 er, e sa i fer bokou tapaz, e dan sa bann ler i annan bokou dimoun pe dormi, i annan menm paran ki annan pti marmay pe sey dormi. So sa i kree bokou disturbance. E apre osi nou annan konplent ki annan pour fer avek lapousyer osi. Ki ler ou pe itiliz sa leaf blowers, i koz en ta lapousyer pour leve. Me selman konplent i plis lo kote tapaz ki i fer, sirtou lo granmaten. Departman Lanvironnman avek laprouvasyon Konsey Minis pe travay lo serten mezir pour adres sa bann konplent e konsern ki piblik in met devan. Manmzel Jerry i dir ki sa bann mezir pou vin atraver en regilasyon ki pou ganny mete anba Lalwa Lanvironnman 2016. Tou dimoun pou annan drwa servi leaf blowers pandan en ler spesifik. Sa i pou 8 er bomaten ziska 6 er diswar, toulezour, konpri konze piblik, wikenn, Lendi ziska Vandredi, e sa i pou aplikab partou. E avek sa regilasyon pou annan definitivman serten sanksyon. Me selman sa nou pou travay konzwentman avek Biro Attorney Zeneral pour nou etabli sa bann sanksyon. Minister in pran dan li menm pour pran sa bann mezir dan limedya. Akoz lakantite konplent ki pe antre, pli ale vin plis. Lo kote LWMA, Depite Raoul Mungroo i dir ki sa bann nouvo mezir pa pou afekte ouswa sanz nanryen dan bann kontra ki in deza donnen. Lo nou kote, nou'n met bann diferan konsern ek bann kontrakter, be selman zot toultan pe, konnen zot toultan pe rod fason petet i pli fasil oubyen pli efikas, efficient pour zot. Me selman alafen di zour nou bezwen tonm lo en konpromi. Konpran? E natirelman, ler sa lalwa i vin an fors, i fer ki i vin en balans ant le de. E kontrakter pou bezwen abide pour li. Dan kontra nou pa state ki ler ou devret fer louvraz, be selman, e sa alor, sa lalwa pa pou neseserman afekte sa kontrakter, zis pou annan dele letan lazournen pour fer li, e mon krwar dele letan ki'n donnen i sifizan pour zot kapab mannyer zot travay. So, i pa neseserman pou afekte zot sa bann kontrakter, e pou napa okenn, pa konpansasyon neseserman, me se azistasyon dan pri, pa neseserman, i pa pou afekte zot, zot fer zot travay around, within sa bann time frame ki'n donnen. Vi ki sa bann mezir pa ankor vin an fors, LWMA pa ankor zwenn avek bann kontrakter ki annan kontra avek. Msye Mungroo i dir ki lazans i ekspekte enform zot lo sa bann sanzman enn fwa ki regilasyon i ganny finalize, kot i pou osi ganny zot bann reaksyon lo sa desizyon. Manmzel Jerry i dir ki pou annan ankor lezot mezir ki pou ganny entrodwir dan lefitir konsernan lezot lekipman, tel ki masin koup zerb. An se ki konsern bann lezot lekipman ki ganny servi pour landscaping, par egzanp, masin koup zerb, bann trimmers, sa nou pou adres li dan en dezyenm faz. So, sa i premye faz mezir ki nou pe pran, ki spesifikman pour leaf blowers. So, i enportan pour manm piblik, enkli bann kontrakter, pour zot met an tet ki sa mezir pa ankor vin an fors. So, sa i bann mezir ki Minister i anvizaze met an fors avek lasistans Biro Attorney Zeneral atraver en regilasyon. So, regilasyon pa ankor vin an fors, e zis nou pe enform manm piblik lo bann mezir ki pe vini dan lefitir. Manmzel Gerry i dir ki piblik i kapab kontakte hotline LWMA lo 2 82 26 00, Green Line lo 2 72 21 11, ouswa fer rapor atraver website Departman Lanvironnman ouswa lo son paz Facebook, si okenn dimoun i oule raport bann kontrakter ki kas sa lalwa enn fwa ki i vin an fors. Ozordi apremidi, lanbasader Franse, Dominique Mas, in vizit laboratwar resers syantifik kot Lotorite Lapes Sesel, SFA. Sa laboratwar i travay lo diferan proze resers lo plizyer pwason, tel ki ton, e rezilta sa bann resers i ede enform desizyon pran par lotorite lo ki mannyer sa bann lespes i kapab ganny lapes dan en fason pli soutenab. Sa laboratwar i travay lo sa bann aktivite resers an kolaborasyon avek Lenstiti Franse pour Resers, IRD. I fer plis ki 40 an ki laboratwar resers syantifik kot SFA i kolabor avek Lenstiti Franse pour Resers, IRD. Sa laboratwar i fer plizyer travay resers lo diferan pwason, prensipalman ton, dan kad zefor pour asire ki sa bann lespes pwason i ganny lapes dan en fason pli soutenab pour garanti stok pwason pour lavenir. I rol sa bann syantis pour pran diferan esantiyon sa bann pwason lo bato ton e answit fer resers pour konn laz sa bann pwason e si zot pe reprodwir. Ben, en ces 40 ans, nous avons principalement travaillé sur les pêches thonières. Vous savez, il y a 40 ans, c'était les tout premiers seineurs français qui arrivaient pour estimer le potentiel de la pêche thonière à la senne dans l'océan Indien. Et ça a été un succès parce que, au bout de 3 à 4 ans de prospection, eh bien, toute une flottille s'est déployée et donc a conduit à ce que l'on a à l'heure actuelle, c'est-à-dire que faire que la pêche au thon, c'est un des piliers économiques des Seychelles. Donc il y a eu tout ce travail de longue haleine et ce travail, en fait, consiste bien évidemment à récupérer des informations sur les captures, le contrôle des captures, mais aussi à développer des activités de recherche pour pouvoir affiner un petit peu les évaluations de stock. On a beaucoup d'incertitudes sur les paramètres biologiques. C'est ça qu'il faut améliorer. An vi sa kolaborasyon ant laboratwar SFA ek IRD, Anbasader Franse isi Sesel, Dominique Mas, in rann en vizit kot sa laboratwar pour konn plis lo travay resers ki SFA ek IRD pe travay lo la. So this is a tissue processor. It comprises of all of 12 chambers. So each chambers, there's different kind of chemical at different concentrations. So we have the formalin, we have the alcohol, you can see 70%. Dapre Anbasader Franse, lentere Lafrans dan sa laboratwar i enn ki benefisye diferan pei dan Losean Endyen e pa selman Lafrans. On a effectivement d'un côté des seineurs français qui pêchent et, comme vous le savez, la SFA et l'IRD font un certain nombre de contrôles sanitaires et de contrôles scientifiques sur ces poissons. Et puis il y a ce travail qui est effectué, qu'on vient de voir, qui est un travail de fond et qui ne sert pas à la France ou aux Seychelles, qui sert à la communauté des pays de l'océan Indien, hein. C'est la surveillance de la gestion, c'est la gestion des stocks, la surveillance des stocks, c'est essayer de prédire un peu notre avenir et en fonction de ça, d'aider les décideurs politiques de la Commission du thon pour l'océan Indien à prendre les bonnes décisions en termes de quotas, en termes de réduction des prises. Voilà, donc il n'y a pas un intérêt français, c'est un intérêt, je crois, mondial, un intérêt global. An term posibilite ki Lafrans i siport plis travay sa laboratwar, Anbasader Franse i dir ki pour le moman sa sipor i atraver sa de syantis IRD ki baze kot SFA, me ki zot pe regard dan lezot domenn korperasyon avek lezot lorganizasyon. Ben, ça peut toujours s'étudier, mais pour l'instant, le soutien qui est apporté, c'est la présence effectivement de deux agents, de deux chercheurs de haut niveau français qui appartiennent à l'Institut régional pour le développement. Et notre appui sur cette recherche-là, aujourd'hui, c'est sur le thon, hein, mais avec l'Université des Seychelles et avec l'IRD, nous avons, dans le cadre d'un programme que nous venons de lancer avec le département de l'économie bleue, nous avons quatre ou cinq programmes de recherche avec les chercheurs justement de l'Université des Seychelles qui portent pas que sur le thon, hein, ça On travaille sur la régénération des coraux, on travaille sur différents sujets. C'est la contribution française, c'est véritablement appuyer, renforcer les capacités de la recherche seychelloise. Travay ki sa laboratwar syantifik SFA i fer, i enn ki syantis prensipal pour lapes kot SFA, Dokter Amir Ibrahim, i krwar i devret ganny plis sipor pour ede devlop bann polisi lapes ki ganny enfliyanse par rezilta resers syantifik. Looking more at a bigger picture, we hope to engage a lot more stakeholders within the SFA, and it has started. You know, we trying to form strong partnerships, for example, with SeyCCAT, with the University of Seychelles and other NGOs. And, you know, I think the new direction of SFA believes that research should be the backbone of any management decision that is taken. So, you know, any decision that we have to take with regards to quotas, with regards to seasonality of fishing period, need to be backed up by science. And it is a new vision that the SFA is starting to recognize and to spearhead. Nouvo O Komiser Sri Lanka pour Sesel, Shrimal Wickramasinghe, in rann en vizit Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik ek Komers, Naadir Hassan. Sa i en rankont ki'n konsantre lo lasistans ki a benefisye le de pei. Minis Hassan in dir ki travay in konmanse pour devlop bann stratezi nasyonal otour bann sekter ekonomik ki gouvernman in idantifye konman priyorite pour devlope. O Komiser Wickramasinghe in dir ki Sri Lanka i pare pour donn lasistans Sesel pour devlop serten sekter kot i annan bokou lekspertiz. Konpetisyon Lakoup Lerop 2020 pou byento konmanse. Bann fanatik sport i konnen, e bann lodyans ki anvi swiv sa konpetisyon pou kapab fer sa lo televizyon SBC. Maryse Bell, responsab seksyon progranm kot SBC, i dir ki antou SBC i anvizaze pas 15 match an direk pour sa konpetisyon. Konpetisyon Lakoup Lerop 2020 pou byento konmanse. Sa konpetisyon ki pou demare le 11 Zen e pou ale ziska le 11 Zilyet, i regroup 24 pei lo kontinan Lerop. Sa konpetisyon ti'n ekspekte fer depi lannen pase, me pour rezon pandemi COVID-19, sa konpetisyon pe ganny fer sa lannen. E bann lodyans ki anvi swiv sa konpetisyon pou kapab swiv serten sa bann match lo televizyon SBC. Maryse Bell, responsab seksyon progranm kot SBC, i dir ki antou SBC i anvizaze pas 15 match an direk pour sa konpetisyon. E tou bann match pou ganny zwe lo SBC 2. Dapre nou kontra ki nou'n sinyen avek nou supplier TV Mediasport, nou pe resevwar selman 15 match an direk. Sa i enkli match louvertir le 11, apre senk lezot match dan staz group. Nou pe osi ganny kat match dan staz knockout, de kar final, de semi final, byensir, apre match final ki pou deroule le 11 Zilyet. Tou bann match an direk. E lefet ki i pa pou tro deranz nou schedule lo channel SBC 2, tou bann match pou pas lo SBC 2. Nou pas lo en lot size aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan in koz avek CNN lo progranm vaksinasyon kont COVID-19 e osi sitiasyon dan pei depi ki viziter in rekonmans vini le 15 Mars. Prezidan ti donn sa interview yer. To Seychelles now, and over 70% of the population has had at least one vaccine dose. That's one of the highest vaccination rates in the world. The rapid rollout allowed the holiday hotspot to reopen for tourists back in March. Unfortunately, since then, it's seen a spike in infections, even in vaccinated patients. So what's going on? Well, joining us now is Wavel Ramkalawan. He's the president of Seychelles, and he joins us now. Mr. President, fantastic to have you on the show. Let's talk about your incredible process or progress in vaccinating your citizens. You moved very quickly to secure doses. Talk to me about where you are now in terms of fully vaccinated people. What percent? Well, thank you. Thank you very much, Julia. In terms of fully vaccinated, as far as the two doses are concerned, we are at 64%. But as far as the first dose is concerned, we are at 100%. because we have vaccinated 70% of our population. So this is where we stand right now. And you're using a combination of Sinopharm from China and the AstraZeneca dose or vaccine produced by the Serum Institute of India. That's right. We started off with Sinopharm for those between 18 and 60. And for the over 60s, we administered AstraZeneca first. But after we had vaccinated the over 60s, we also offered AstraZeneca to everyone above 18. And this combination has worked extremely well for us. And then you opened up to tourism, as I mentioned in the introduction. Clearly, tourism, an important part of your economy. It employs around a third of your workers, I believe, too. Talk to me about the reopening and how concerned we should be perhaps about seeing more COVID cases. Well, the reopening was on the 25th of March, and since then it's been a real success. The economy has taken off once again. We've had many visitors, but of course not from Europe, which is usually our main market. We've had secondary markets like Russia, Israel, and the UAE. This is where our main visitors have come from. But I must say, things were going extremely well until around the 8th of May, we saw a spike in the number of cases. And this, of course, posed, well, got many people asking questions, even the WHO. But I must say that the numbers have gone down. And for example, I can tell you the curve is way down, and yesterday we only registered 58 new cases. So things have gone down. But what we also realized was that the majority of people who were contracting the virus had not been vaccinated. And those who had been vaccinated were what we call asymptomatic positives. So people were tested positive, but they didn't have any symptoms. But something else that has really struck us, and in fact, it's proved to us that the two vaccines have really been effective, is up to now, we haven't had a single death, a single death of anyone who's had the two doses. And furthermore, we had an old people's home where 86 patients who had received only one dose of the AstraZeneca were totally asymptomatic, and they have all recovered. So the vaccine has really saved the Seychelles. And you raise some very important points here, I think, outside of what you're seeing in Seychelles versus those that are being vaccinated or not vaccinated around the world. Is there any reason, and some have questioned the efficacy of the Chinese vaccine, based on what you're seeing, is there any reason to assume that the assumed efficacy rate of the Chinese vaccine is significantly lower than other vaccines out there? No. Julia, I took the AstraZeneca. No, sorry. I took the Sinopharm. In fact, I was the first person in the Seychelles to receive the Sinopharm and the first African leader to also receive the Sinopharm. I would say it's just vaccine politics. It's the West versus China and the usual politics. The efficacy of the Sinopharm vaccine is perfect. As I say, it has saved the Seychelles. If the Sinopharm vaccine was not effective, then we would, of course, have had deaths. We would have had more people being hospitalized and suffering. But this has not been the case. After I took the Sinopharm vaccine, I also did an antibody test after the second dose and 2 weeks later, and my antibodies were very high, and up to now, I haven't contracted any virus. So I would say all vaccines are working. And furthermore, yes, we've found the South African variant, but our people are doing extremely well. And so I have no reason to doubt the efficacy of the Sinopharm vaccine and also the AstraZeneca vaccine. President Ramkalawan, because you've been so positive about the Chinese vaccine in particular, I will have to ask you, you did pay for those vaccine doses and there were no special privileges given by China in order for the Seychelles to get access to those vaccines. Well, in fact, it was not China that donated the vaccines to Seychelles. We got the vaccines from the UAE. This was part of the friendship. The UAE donated the first batch of vaccines and then later on offered us some more vaccines. And even the AstraZeneca, this was a gift from India. And now we are also using Sputnik 5, and this is a gift from Russia. We've only had gifts so far. We haven't had to buy a single vaccine. So it's not what you're thinking. And just checking. And diplomacy works, sir. Talk to me. Yes, yes. In fact, we've been very lucky because Seychelles, so when I visited the UAE in December, I talked about the vaccine because the UAE had already rolled out the Sinopharm vaccine, and that's when we got the vaccine, and this allowed us in early January to roll out our own program. And it's good to hear. Let me just ask you about economic recovery and how your people are doing, and also what the message is to tourists, those that perhaps have read about spiking cases. We discussed it earlier. You're saying they're coming down now. What precautions are in place for tourists that want to take a holiday, want to come to Seychelles? Are they going to be safe? Well, I can say to everyone, I can look at anyone in the eye and say, "Come to Seychelles." Seychelles is totally safe. And how do I prove that? Up to now, we haven't had one case, not even one case, of a tourist having to be hospitalized. And should they contract the virus, or as we know, sometimes people come with the virus, we have the facilities. Our health system is not overwhelmed like in many countries. And this is, again, because we are taking the necessary precautions. We ask tourists to take, well, to wear their masks, to keep the social distancing. Even at the hotels, we have special standard operating procedures. So it is safe. And this is why tourists who come to Seychelles, and they've been coming in droves, and this has helped the country to recover. The major hotels are 90% occupancy rate. So the Israeli tourists have come to Seychelles and they've been able to do their PCR test, the exit PCR test. And so Seychelles is absolutely safe. And in fact, I smile sometimes when I hear Seychelles being mentioned in the news, because nobody talks about the Maldives, which is on average getting about 1,500 cases a day. So Seychelles is safe. All the taxis, transportation, and everywhere, the hotels, they've been certified by the health authorities. You can come, enjoy your holiday, and you will go back home safe. So, Julia, take the next plane, come to Seychelles, and enjoy the warmth of our welcome. That's a date. I have to say I was mesmerized by the pictures. They look absolutely beautiful, and I wish you all well. And congratulations with the rollout of the vaccine. That's incredible work. So thank you so much, the President of the Seychelles there. E avek sa interview, nou termin bilten. E se la osi ki mon pou kit ou. Bonswar.